Taavalu qulequtaasatsinnut allamik aaqqiissutissaqanngilaq, ilami allamik aamma nunarsuaqanngilaq. Franskit nunanut allanut ministeriata Laurent Fabiusip nunatsinnut tikeraarnermini silap pissusaata allanngoriartornerata kinguneri takoreerlugit taama oqarpoq. Ataatsimeersuarnissamullu COP21-mut Frankrigimi decembarimi pisussamut sakkussaqarlualereerluni angerlamut ippassaq aallarpoq. Passer le mur de la discussion uniquement intellectuelle. Isit ukua tassa mangaagersut silap pissusaata allanngoriartornerata kingunerisai taama ersaritsigisut takusimanngisaannarpaat. Si on n'avance pas sur Franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius suleqatinilu marluk maanna qanimmut takuniaasussanngorput. Iluliarsuit oqquatungaanukassuugut suersuersimaarnera tarrillugu. Silap kissatsikkiartorneranik oqartarneq ulloq taanna malugineqarsinnaavoq. Anoraami eqqaassanngikkaanni isseqanngajavippoq. We don't have Eiffel Tower, but we have some other sculptures. Oh, attends, ouais, I'm looking at the picture. I will always have that in my eyes, you know. You have been through that probably in your life. Qaqugumorsuaq qamaniitissavakka. Taama misigisaqarnikuusimassagunarsuutit puigunngisaannagassannik. Maanilu misigisara ajornartorsiutit paasinerunissaanut assut iluaqutaavoq. Problems. And it's what I've experienced here. Takusat oqaasertalerneqarsinnaanngikkaluartut silap pissusaa pillugu ataatsimeersuarnissami COP21-mi Frankrigimi decembarimi pisussami uppernarsaatissatut sakkussatullu atorneqartussaapput. Sermersuaq aakkiartupiloorpoq, sermillu uukkartartut amerligaluttuinnarput. Tamatuma kingunerisaanik imaq qaffakkiartuinnarpoq. Kingunerilli tamakkua nunarpassuit siuttuisa paasisanngilaat. The difficulty is that, you know, governments are very Nunani tamalaani naalakkersuisut uungaralaaginnaq isigalutik aaqqiiniartarput. Silap pissusaanut tunngatillugu ajornartorsiutaasoq aaqqiiffiginiaraanni piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Iliuuseqarnissarpullu paasisariaqarparput, taamaanngippat ajorluinnartumik kinguneqassaaq. Have been very strong there. Isn't that Laurent Fabius franskillu allat siuttoralugit nunarsuarmi pissaaneqarnerpaat silap pissusaata allanngoriartornera iliuuseqarfiginiarlugu ataatsimut anguniagassaminnik naaperiartussaapput. Nunarpassuit isumaqatigiissinniarlugit naaperiaasarneq tamatigut iluatsittanngilaq. Ministerilli pisut qanimmut takuai naaperiartitsinissamullu piareersimavoq. There is no plan B, because there is no planet B. Allamik aaqqiissutissaqanngilaq, ilami allamik aamma nunarsuaqanngilaq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Tikeraartitsineq ippassaq naammassivoq, tassani suut aalajangiunneqarpat? Una tikeraartitsineq aalajangersagaffiunngilaq. Kisianni nunatta Issittumi atukkatta sunik qaangerniagassaqarneranik taavalu inuuniarnitsinni sunik ajornartorsiuteqarnerput ilaatigut paasititsiniaanertut tikeraartitsineq atorparput. Taavami qanoq kinguneqassava? Siullermik uani silaannaap allanngoriartornera pillugu pissutsit qanoq ittorpiaanerat paasititsiniutigivarput taamatullu Issittumi ilisimatusarneq sutigut nunatsinni ingerlanneqarnersoq sammereerlugu piujuaannartitsinermik toqqammaveqartumik aalisarneq piniarnerlu ingerlanneqartoq aamma ilanngullugu paasititsiniutigivarput. Pingaarnertut uani franskit tikeraarneranni EU-p nunatsinni aningaasalersuisinnaanerani periarfissat ilaatigut annertuumik aamma sammivagut aatsitassarsiorneq aalisarneq allarpassuartigullu aningaasalersuinissamut pisariaqartitsinerput eqqarsaatigalugit. Taava nunatsinnut qanoq kinguneqassava imaluunniit sutigut iluaqutigineqassava una tikeraartitsineq? Uani franskit danskillu nunanut allanut ministeriisa tikeraarneranni EU-minngaanniit aamma tikeraartunik akoqarput. Taamaasilluta piffissami aggersumi soorlu assersuutigalugu puisit amiinik EU-mut eqqusseqqusinnginneq annertuumik nunatsinniit sammisarivarput. Tassami minnerunngitsumik una EU-p ukiamut puisit amiisa EU-mi eqquteqquneqannginnerisa aalajangersaaffigineqarnerat pisussaammat sunniiniarnertut tikeraartitsinerput una isigisariaqarpoq. Imaappa aamma taakkua tikeraartit puisit amiinut sunniiniarnermut qanoq ikiortiserineqarsinnaapput taava? Soorunami aamma, Tamannami qulakkeerneq pissutsit ataatsimiinnermi? Tassa una pituttueqatigiiffiunngilaq kisianni siunnerfeqaqatigiiffiuvoq Issittumi pissutsinik silarsuarmioqatigiinnut paasititsiniaanermi qitiulluinnarpoq nunatsinni piniartut, aalisartut minnerunngitsumik innuttaasut silaannaap allanngoriartornerata malitsigisaannik sutigut kalluarneqarsimanerat paasititsiniutigissallugu pingaaruteqarpoq minnerunngitsumillu nunatta inuussutissarsiornikkut sutigut piorsaaffigineqarnissaanut avataaniit aningaasalersuiffigineqarnissarput pisariaqartinneqarnersoq paasititsissutigissallugu. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujan.